Jodi moi kunuba ke maaf kurise ena koile, aro moi taike morom kuribole napare ena koile, moi la forgiveness tu incomplete ase nohoi. Apni khan sob ke bi Jai Masih, aro aji laga chuti ekta Isor laga kotha te apni khan sob ke bi ekdum warmly welcome kuri ase. Moi bhabna kuri thakise, moi tu manu ke forgive kura te, manu ke khema kura te, maaf kuri dia te, moi tu hoile eku problem nai. Kunuba moi ke hurt kuri thakile bi, moi tu maaf kuribole pare. Eneka hi moi bhabna kuri kena thakise. Hoile bi olop din age te, moi nijor ke moi ekbar review kuri saise, moi nijor ke ekbar bhabna kuri saise, aro moi discover kuribole parise, moi manu ke forgive kura te kiba ekta nopuncha ase. Hoi, ketia moi piche ghurai kena sabo moi la life te, bishi manu ke moi maaf kuri di kena ase, kun kun moi ke hurt kuri di kena ase. Hoile bi kunuba moi maaf kuri dia tu hoile tu iman asani tu thaka nai. Ketiaba tu etu khan yaad ahe, aro moi la mon te bhabna kuri thake, aya, tai bi iman tak bi kuribole parise na ki, ena bi moi la mon te ahe, aro mon te olop tu bikhai. Hoile bi Isor laga morom aro Isor la modot pra kiman jon ba jokhom kuri di kena thakile bi maaf kuribole parise. Since ami khan tu hoile tu Isor la image te bona, ami khan tu ekta pen drive nishina nohoi, nohole ami khan tu ekta laptop nishina nohoi, mobile phone nishina nohoi, ekbar delete kuri dile hodai karne hari jai ena nohoi, memories khan ami khan te thaki jai. Hoile bi Isor la morom pra maaf kuribole parise. What is more than forgiving? Maaf kuri dia pra dangor wala tu ki ase na? Is it forgetting? Pauri ja etu ase na ki? Nohoi, but it is loving. Jun manu pra ami khan ke dukh punchai kena ase, etu manu ke maaf kuri dia ekla nohoi, hoile bi morom kuribole para, etu ase forgiving tu. Jun manu pra ami khan ke dukh punchai kena ase, etu manu ke morom kuribole para, etu ase more than forgiving tu. Word forgiveness tu hoile tu bishi simple ase, aro bishi easy ase kobole karne, hoile practically bishi tan ase. Ketia manu pra ami khan ke jokhom kuri de, mon bhangai de, mon tita bukhi na thaka la time te forgive kuribole tu iman asani tu nohoi. It demands a huge energy. Ekdam dangor takat ekta ami khan lage. Etu nathaki kena tu ami khan forgive kuribole napare. Ketia ekta manu pra ami khan la mon jokhom kuri de, iman asani tu nohoi manu ke maaf kuri dibole karne. Ami khan la mon bhangi kena thaka time te, ami khan kandia la time te, etu manu ke forgive kuribole, etu tu iman asani tu nohoi. Hoile bi ami khan forgive kuribo lage. Ahibi moikhan ekbar Bible te sai sabo. Gospel of Matthew, chapter number 5, verse number 44. Tate enika likhi kena ase, "But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you," ena koina ase. Apni la dushman, apni la enemy, jun manu apni ke hurt kuri ase, etu manu ke apni morom kuribi, aru tai nimite pratna kuri dibi, enika Bible te likhi kena ase. Aru etu la niche verse enika likhi kena ase, verse number 46 aru 47 tate puri shile tu, jun manu apni ke morom kure, apni bi tai ke morom kure, aru jun manu apni ke morom nokure, apni bi tai ke morom nokure. Jodi enika ase, enika koile, Isor najana manu pra apni bi ki alag bhal kam apni kuri ase, enika koi kena ase. Kile koile Isor najana manu bi jun tai ke morom kure, tai bi tai ke morom kure nohoi. Moi yaad thaka tak tu hoile tu, etu manu tu hoile tu moi la dushman ase, etu tu hoile tu moi la enemy ase, enika moi la mukh pra koi sa nai. Aru moi bishwas ase, apni bi ekta Isor ke bishwas kura manu ase koile tu, apni logote bi etu tu nathakibo naki, enika ekdum dangor asha ekta ase. Moi laga highest forgiveness tu kenika ase koile tu, jun manu moi ke jokhom ani di kena ase, moi tai ke kotha nokuribo. Moi tai logote gussa thaki kena enika react bishi dile tu nokuribo. Aru moi tai ke revenge lobole enika tu moi la mon te bhabna tu nathakibo. Hoile bi moi tai ke morom kuribole karne olop dikdar pai jai. Hoile bi, jodi moi kunuba ke maaf kurise ena koile, aru moi tai ke morom kuribole napare ena koile, moi la forgiveness tu incomplete ase nohoi. What about you? Apni la forgiveness bi kenika ase? Manu Jun manu apni ke dukh ani dise, etu manu dukh pai thaka time te apni khushi pai naki apni la mon te? Apni la mon te etu khabi eneka koi naki? Na apni tai ke morom kuribole pare? Tai karne pratna kuribole pari ase na nai? Tai karne morom kuribole pari ase na nai? Jodi etu kuribole napari kena ase enia koile, moi laga understanding te, moi buja te, apni pratna kuribole bishi lagi ase. IBM man ekbar sai sabo, Jisu para bi taila dushman khan ke keneka maaf kuri di kena ase. Jisu dunia te olop din thaka time te, tai bi bishi dushman khan bi taila jivan te log paise. Hoile bi sobse khatarnak, sobse dangor wala dushman tai allowed kurise tai logote thakibole karne. Tai para recognize nokura nohoi. Etu manu tu hoile tu moi karne danger ase. Etu manu tu moi karne jokhom ani dibole ase. Tai recognize nokura tu nohoi. Tai recognize tu kuri kena ase. Hoile bi tai allowed kurise tai logote thakibole karne. Tai kuti berai, Jisu para tai ke lui kena beraise. Tai ki khai, tai ke bi Jisu para etu khilaise. Aru alag disciples khan ke tai para keneka treat kuri ase, Jisu para tai ke bi eneka he treat kurise. For 3 years, Judas laga mon te Jisu ke bikiri kuribole, Jisu ke jokhom kuri dibole, taila mon te etu thakise. Jesus para, Jisu para etu dikhise. Hoile bi 3 years karne Jisu para every day tai ke maaf kuri thaka laga. Aru gospel te kuti bi eneka likhi kena nai, Jisu para Judas ke alag para treat kurise de, eneka likhi kena nai. Hoile bi alag disciples khan ke keneka morom kure, Judas ke bi do taila mon te iman letra thakile bi morom kura laga ami khan Bible te puribo. Yate para ami khan ekta learn kuribole pare. Jisu para khali hekai ekla nohoi, hoile taila nijor la life te tai para kura laga ekta ami khan dikhibo. As a believer, ami khan ekta bishwasi ase koile, ami khan bi manu ke maaf kuribole napara laga eneka bukhi kena ase naki? Unforgiving heart. Manu ke maaf nokura laga mon eneka bukhi kena ase naki? Na kunuba manu apni la mon bhangai di kena, apni ke kandibole di kena, aru apni tai ke maaf kuri dia laga age apni jabole napari kena thaki ase naki? Apni tai ke morom kuribole napari kena thaki ase naki? Jodi eneka ase koile toh apni bishi pratna kuribo lage de. Isor la modot, Isor la takat nathaki kena etu la step lobole bishi dukh ase. Etu chutu ekta Isor la kotha para ami khan sob ke notun ekta enlightenment di kena ami khan atma te age bari na ja laga ekta hobi de koina moi etu chutu ekta Isor la kotha rakhi di ase. Isor para through this message ami khan sob ke bless kuri de koina moi yate rakhi ase.